Minista wa kigina kauntini ya Meru Monica Kathono, MCA wa ward ya Mikinduri Julius Miriti Kaimbo, DCC wa Tigania Central Patrick Meso, amwe na atongeria bangi ni baugite kwina ubatu bwa kithomo kia mauritani ja ndugu cia kiwendo. Bubu baugite bugatethereria anene baba kwithirwa bagikabanira aana na iu bia kurio. Ni boritie kinya aciari gutegera kwa kwi biewa bia aana bao nikenda kubikuria, bakiuga mubango jwa kithomo jwa CBC ni jukwithirwa jukirimira mono iewa bia aana ba. Mukiri Mithika na nteto nkuruki. Atongeria baa bario waziri o kigina kaunti ya Meru Monica Kathono, DCC o Tigania Central Patrick Meso, MCA o Mikinduri Julius Miriti Kaimbo, ibarombete aciari, arimu amwe na aritwa kwatanira kenda ukiria kithomo ntere ii. Sexual education ibati kwithirwa ikibithagwa cukuru nontu bwana bari child labour ki Central, Tigania Central inya yo ni iri iguru mono. Babaingi betegera tu bakurakure baite bakandikwe ngugi cia nyumba. Alafu inya aciari nabo ibaulitwe injukumu ciao. I think issue ya kuuria bia kuria, kuuria maendeleo, kinya aciari babati kwarirua, nontu muciari nabati kwithira aikara nthi na mwana ukia o mwari na mwana ukia o mwiyi, akamwira mantu yaya ati bugi, nikenda tumea ku avoid early pregnancies. To change attitude yetu kwamba shule zile watoto wameitwa ni shule mbaya. Mimi nimeona wazazi wanahangaika sana kila kukicha. Tunakimbia huku na huku, mtoto ameitwa shule ya Kaiga, unasema hiyo shule ni mbaya, unataka sijui shule gani, sijui mtoto aende mbali. Mimi ningependa kusema kwamba to change our attitude. Kila shule ni nzuri, ile inayohitajika kwetu wanafunzi ni sisi kutia bidii katika masomo. Sio shule inatupitisha, sio jina la shule limetupitisha. Kuringana na DCC Meso, utumiri bwa ndawa cia mbugita ni untu buithitie kithomo anene guntu kuu. Tutapigana na hizi haramu na hizi zingine je, ambazo zingine ni ma counterfeit, zingine ni halali. Kwa nini tukeshe kwa vilabu jamani? Si pesa tutumie kusomesha watoto? Kuringana na Julius Murego, umwe wa maabisa ba mbunge kaunti ya Meru, aciari amwe na atongeria ba kindini baina kibarua kinene kia ukaria aana bao mono kuumania na ndugu cia kiwendo iria ititikiritwe ki Kimiru na kinya kindini. If you look at the defilement cases zile zina happen, then you question also our responsibility kama wazazi. Unaona mwalimu ameshika nini? Mwanafunzi. And we have to speak these things. Lazima tuambiane kwa umma. Because kama mi kiongozi, kama sitaongea hii maneno, nani ataongea DCC? Butikuona arume bagitania na arume bangi? Butikuona aari bagikara na aari bangi? Twarega kwaria mantu ja openly na ija ku happen na aria nturene, tukethirwa tugigita justice. We must speak out. Na hizi vitu lazima tuambie watoto wetu and we condemn them. Lakini si ati unawaachia ukauga nthiguru yabaitana. Yabaitana jamwe, na igwe ugakamata mbio murigo juu. Amwe nabo kuringana na Meso, guchanga kwa mitire ya aana baa babaingi kuumanitie na aciari kuwa kiri ureri bwa aana bao. Wazazi wale wa rika letu wameachia mashoshoo watoto wao, na hao watoto sioni kama wanaleleka vizuri. Shosho wengine wamechoka. Akiaria MCA Kaimbo narombete aciari kugwata njara na ukirie ciewa bia aana bao. Mbali na haya masomo ya kitabu ya chemistry na biology na physics, talent can take you more than you think you can go. So tafadhali ninaomba, let us all support our talents ya watoto wetu ili waweze kuenda mahali. Na mantune yegie mutaala jwa CBC. From the teacher's point of view, it is the best system that we can ever have. The problem is that implementation now should be done well. Kwa hivyo naomba sisi wazazi wetu tubadilishe nia tena, tuweze kuweka ile bidii ya kutaka kujua. Watoto wetu wana vipawa vingi sana, ila tu ni lazima tuwashike mkono na tuonyeshe inawezekana. Tusiwe wale watu wa kusema, "Hii inaleta pesa, inaitisha kila kitu." Wacha iitishe kila kitu, lakini mtoto nawe aimarike, aweze kujitegemea kesho. Kwa hivyo naomba serikali, we have no problem with CBC. We only want to support it to the fullness, but we need implementation to be done in the right way. Baaritie igiita ria kweana into bia gwita cukuru kiri aana bara barari kanya ka mbere mwanka ka tuthatu, kirione kiao kia KCPE kuuma ki cukuru cionthe cia primary ira cii wandine Mikinduri. Nina nia ya kufanya ward yetu mfano wa kuigwa katika kipindi changu cha uongozi. Mwanzo wa ngoma ni lele. Hatua ya leo ya kuwaalika wanafunzi, walimu wao na wazazi wao ni kuweza kuwatunuku na kuwazawadi kwa kuwapa angaa sanduku la kupakia vifaa vyao wanapojiunga na shule ya upili. Ninaomba ama naomba muipokee zawadi yangu ingawa ni kidogo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.